Kiré? Giyé dé haliya lóti, yáni 8 Dhisembor 2025 lótiyoré honómikká góli nofarir. Úde Babiri Mosjid, Babiri Mosjid banar hoiyóre. Mogor Babiri Mosjid dé 1992 mazé Hindú ókkolé báñgi felaiyé. Akír e Babiri Mosjid yían hontú banar dé? Akír e Babiri Mosjid yían ammatta hon zaga mazé banar dé yíanoré zó añára ekká fissá hísthoriré leila goríyoré sai. Akír Babiri Mosjid hoódde yíanolla bóliyoré manúic fool kiyólla ógil goi dé? Manúic kiyólla Babiri Mosjidor zoriya miliyon miliyon thiañ ókkol sodka zariya gorér, dhunécon gorér? Akír musólmanolla Babiri Mosjid hoódde yían hoddúr impothen dé yían ekká añára fissá zaiyóre sai. Bát yían fúnile ekkán konfiucon lage dé kiyéng hoilé, e Babiri Mosjid ziyán asé yían kintu 1992 mazé Hindú ókkolór átor mazé ógil goi. Hindú ókkolé Babiri Mosjidor mazé mondir banai félaiyé. Mogor asimbir mazé 2025 mazé aiyóre, yíanttú ammatta 33 bosór fore Babiri Mosjid keéne baner? Yíanor fisé ki rizen asé? Bólke Babiri Mosjid baníbolla bóliyoré kissú hom 2 kuthí foijjonto thiañ uçí giyói. Tóile Babiri Mosjid hoóde honnán yíanoré saibólla bóliyoré ekká añára fissá zaiyóre sai. এই বাংলায় 11.5 কোটির মধ্যে 4 কোটির বেশি মুসলমানের বাস, সেখানে আমরা একটা বাবরি মসজিদ করতে পারবো না? এত বড় হিম্মত! আমার মাথার দাম ঘোষণা করা হচ্ছে 1 কোটি টাকা। এত বড় হিম্মত! আমরা কোনো বাবরি মসজিদ, জনাব হুমায়ুন কবির। Zeén niki Babiri Mosjid ziyán asé, yían yíanttú 497 bosór age banail dé ekkán mosjid. Ziyánoré banail dé 1528 mazé Mogul Empayaror uggúa baccáye banail dé. Uttor Prodecót Ayodhya hoiyóre ekkán zaga accíl yíanor uore. Tóile e zobanar zeggúa Mogul Empayaror emperor accíl, zar nam óilde Zahiruddin Babur, íbaye banaiyé dé yá. Etólla mosjid yíanor agor nam raikké dé ki Babiri Mosjid. Tóile Baburottú Babiri aiccé dé yá. Zobana íbar mazé zettót musólmanor hókumot bodda accíl, é sular mazé kintu kóde óde boóut Hindú ókkolé hotá yián tuiltó saiyé. Zeén niki Babiri Mosjid ziyót boinné, yían mazé añárár Hindúr zeggúa baguwán asé, Ram, íba yíñot óil dé yá. Babur Mosjid ziyót banaiyé yíñot Ramor zonomistán éng hoiyóre abas tuillíl. Mogor musólmanor hókumot zettót becá-becí bodda accíl, ítarar abas loiyóre kintu ham gorí nofaré. Tói akír yíanttú zobanattú zobana, bosórottú bosór zaite zaite 1853 mazé mosjid yíanolla bóliyoré matamati cúru óiye. Tói yíanttú ammatta bosórottú bosór zaite zaite 1949 mazé yó kintu mosjid yíanolla bóliyoré matamati cúru óiye. É sular mazé Hindú ókkolé hoitó saádde ki, mosjid yían añárár zeggúa baguwán asé, Ram, íbar zagar mazé boinné dé yá. Etólla mosjid yían boni nofaríbou añárár dórmor baguwánor gaa uore. Tói yíanttú musólmane hoitó saádde ki mosjid yíanoré kintu añára Sunni ókkolé offó gorí félaiyí. Mosjid yían ar honóttot hókumotor átor mazé nuaibóu, ar honóttot mosjid yían añára yíanttú lorai nofaríyum. Yían okfór mosjid etólla bóliyoré. Tóile yíanttú 1859 mazé Briticor hókumote uggúa kanun banaiyé. Briticor hókumote hoitó saádde ki musólman ókkol mosjidor bútore ebadot goríbou, Hindú ókkol baár kúle ebadot goríbou. Yáni ítara ze hodún puja path goré eriya, Britice ekkán lain deháiye. Tói saádde mosjid yíanoré zettót kissú gorí nofarér, tói kissú Hindú ókkolé mosjid yíanoré fain goríbolla bóliyoré Dhisembor 1949 mazé mosjidor bútore zaiyóre Ramor uggúa murti raikkói. Kiyólla bóliyoré, é murti ba mosjidottú uiththé hoibólla bóliyoré. Kissú kissú Hindi filingor mazé dahá, ze zagar mazé murti ókkol faa, yíanor mazé ar honó duan honókkan kissú goittóu nodé. Tóile é plan yían yus goijjé dé yá. Tói murti uggúa buwá garái doónor fore hoitó saádde ki, e mosjid yíanor mazé añárar Ramor murti uiththé, yían mosjid noó, yían mondir. Tói musólman ókkolé ze sular mazé biyaram yíanottú aiyé, é sular mazé musólman ókkolé hoitó saádde ki, honó murti uiththé dé noó, murti ibá itará baár kúlttu aníyoré mosjidor bútore gólai di félaiyé dé. Ze sular mazé mamala bodda óibou dé dekér, British hókumote é sular mazé kintu mosjid yíanoré bondó gorí félaiyé, tala mari félaiyé, mamala bodda noófan. Tói akér yíanttú bosórottú bosór, bosórottú bosór zaite zaite 1980 adde 1992 mazé kuúthor mazé mamala uçí giyói. mosít yíanor cómmondé. Ze sólar mazé kuútor mazé mamala uiththé, é sólar mazé kuúte fáisala gorí diyé dé ki, Hindú ókkol ódde mosít yíanor mazé gólibou. Zeén néki Jerusalemor mazé zekkán Baitul Mukaddas asé, Baitul Mukaddasore zeén néki Musúlman, Kiriscán, Yuhúdi ókkol zai fare fán mouka gorí diyé, yíaiyó mosít yíanor mazé ki gorí diyé, Hindú ókkol góli faribóu hoiyóre kíntu othar diyé. Tói akér yíanttú Musúlman ar de Hindúr bútore matamati óite óite, bódda bódda mamala óite óite, hoijja fózzat óite óite, akér Dhisembor 1992 mazé mosít yíanoré Hindúr uggúa bódda dól aiyóre becá-becí Hindú ókkol dola ónor fore mosít yíanoré báñgi felaiyé. Tói é zobanar mazé kíntu 1992 mazé e hóbor yían kíntu fura duniyair mazé oinor díkka sá felaiyó giyói. Musúlmanor ekkán mosítoré báñgiyoré mondiror mazé bodoli féledde yíanollá bóliyoré. Tói akér 1992ttú lótiyoré 2010 foijjonto ei mamala yían kuútor mazé sola accíl. Zeén néki Musúlmanor zekkán mosít báñgiyoré mondir banai félaiyé yíanor uore bódda bódda Hái Kuút ókkol, Suprim Kuút ókkolor mazé. Tói ze sólar mazé kuúte fáisala gorí nofarér, yían mosít Musúlmanor né náki Hindúr mondir, yíanoré ze sólar mazé tará kíyal goríyoré nofarér, purúf nofar, é sólar mazé kuútottú fáisala loiyé dé ki, ASIttú zaiyeré ére honó purúf fane saá foribóu. ASI mani Archaeological Survey of India. Archaeological hon taráre hoóde, ze maincé kíntu meçir bútore átái átaiyóre ki ki asé, ki ki accíl, íin áta, íin saá, íinoré hoóde archaeological team. Tói akér íin lói uggúa team zonor fore kíntu é mosítor tole, é mosítor zekkán zaga asé yíanor tole kíntu boóut dhoilla Hindúr murti ókkol, báguan ókkol faiyé hoiyóre dawa goijjé. But é sulor mazé musúlman ókkole hoitó saádde ki, iín noó, ítara hoódde iínor honó purúf nái. Tói akér ze sulor mazé musúlman ar de Hindú mosítor zaga yíanor zoriya noboner, é sulor mazé kíntu 2010or mazé Allahabador ekkán Hái Kuúte kíntu ekkán fáisala diyé. É fáisala yíanoré kíntu tin dhoilla torika loiyóre mosítor zaga yíanoré bák goijjé. Tóile ekkán zagar mazé bák goijjé dé ki, Ram Lalla Birajman, yían ekkán zaga, Nirmohi Akhara, yían ekkán zaga, Sunni Waqf Board. But toóddo kíntu ei fáisala yían loiyóre kíntu pablik nomaner. De, tóile yíanttú hob bosór Hindú ar de Musúlmanor bútore matamati óite óite last ze eggúa bisar óiye íba óiye dé ki 2019or mazé. 2019 íbar mazé ze eggúa fáisala óiye íbar mazé kíntu furafuri zekkán zaga asé yían kíntu Hindúre di félaiyé. Yáni ze zagar mazé Babri Mosjid accíl, é zaga yían Hindúr hoiyóre kíntu kuúte fáisala di félaiyé. But yíanor ate hasé kíntu ekkán zaga óde óde mosjid banibólla bóliyoré musúlmanoré hókumote diyé 5 eká foijjonto zaga. Tói zekkán 5 eká zaga diyé hoiyé, yíanor mazé eri yá óde óde musúlmanor zekkán Babri Mosjid asé, yían bonibóu hoitó saádde. Yían mani uán néki Babri Mosjid ziyán Hindúr Ram Mondir boni giyói yían né noó, yíanor nam loiré ekku dhoilla óibou dé, mogor mosjid óibou dé yían arekkán. Ze zaga kuútottú ítararé 5 eká dil, é zaga yíanor mazé mosjid ziyán óibou yíanor nam rakíbou dé ki Babri Mosjid hoiyóre. Tóile mosjid yían bonedde horé Bengolor fossím elakar mazé ziyán Murshidabad asé, yíanor mazé bonedde yá. É project uáre kíntu e mosjid yíanoré baníbolla bóliyoré uggúa maincé kíntu bol diyé dé yá. É bol diyé dé manúic íbar nam óilde ki Humayun Kobir. Humayun Kobire mujulís goríyoré kíntu mosjid yían toiyar goríbolla bóliyoré bodda kempen ar de mujulís gorá cúru goijjé. Tói ze sulor mazé yaggúar jozba ar de kucíc deikké pablike ar bordac nógoré. Zen tará kissú di nofaré, ítara homsé hom ekkán it óile añáraiyóre nizar nizor górottú it óile kiniyoré der. Ze zettóran fare éttoran kíntu der. Mosjid yían bonibólla bóliyoré. Tóile ze sulor mazé mosjid yían bonibólla bóliyoré maincé zobordos kucíc gorér, maincór jozba zettót uçí aiccé, é sulor mazé kíntu baki decóitta manúic ziín asé ítara mobáilor barkutor modot loiyóre zobordos modot gorá cúru goijjé. Éilla modot goitté goitté kíntu modotor thiañ 2 kuthí foijjonto bárai giyói mosjid yíanoré toiyar goríbolla bóliyoré. Kec di nofarér ar hontú dedde, mobáilor uggúa barkutor ep loiyóre, barkutor modot loiyóre dedde, onlain loiyóre. Ze maincé muúntu zai zaiyóre fetir mazé thiañ der, thiañ iínoré goni nofarédde eilla goríyoré modot gorédde maincé, ze súlor mazé goni nofarér thiañ iínoré gonibólla bóliyoré thiañ gononi mecín foijjónto loi ainné dé. Éilla goríyoré zobordós modot goríyoré kintu mosíd yían amottá banadde yá. Mosíd yían mani furannán noó, furan gánor nam loiyoré kintu amottá banadde yá. Riport mutafek yíano zana zadde uggúa bisnesmene 80 kuthi thiañ foijjónto modot goríbou hoódde mosíd yían baníbolla bóliyoré. Tóile soóiya uggúa maincé kintu kucíc goijjé dé mosíd yíanoré amottá banaibólla bóliyoré. É manúic íbar kucíc dekíyoré oinno maincóttu jozba neeliyoré kintu amottá mosíd yían toiyar gorédde yá, furan nam loiyoré. Honó hókumotór thiañ sára, honó hókumotór modot sára, pablikor modot loiyoré. Tóile Bengólor zekkán fosím ilaka asé, Murcídabad, yíanor mazé banédde yá mosíd yían. Tóile saiyé nosai akér mamala yían hoddúror mazé zaiyeré foóñse goi dé yían. Acá gorí onoráttu kintu bídiyo ibá yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.